Nyan kheueh geutanyoe takheun kheun ureuëng tuha, leumo bloh paya gula meuceungot iku. Nyang liboh, leumo bloh paya, tapi trok bak gula ka meuceungot iku. Tabeuet asal usul corona nyoe, peue sabab? Jikheun lé Cina, Pemerintah Cina orang yang terkuat satu-satunya di dunia. Senjata kah? Senjata keuh? Kekayaan keuh? Segala-gala hebat ureuëng Cina. Jibantai umat Islam leubeh sijuta, hana ngeulawan. Karena keukuat geukirém bacut corona. Boh takalon di Cina, ureuëng Islam geuduek-duek keudroe geuh. Nyang keunong peunyakét jéh keuh, jéh ka taikheun narit nyan bunoe. Seubeunarnya, tapeugah, na peureulée bék, na bék keunong, nyan peunyakét-nyakét Cina nyan, nyang ka nyan bék deuh keunoe, nyan peunyakét bak jih. Ha, bék jak nanggroe tanyoe. Seutop lé usiat turis lagée seubagian teumpat. Turis toh nyang lagée nyan, meunyoe ureuëng beriman kan hana peunyakét bak ureuëng beriman, geujok peunyakét cit keu jih. Lagée peunyakét AIDS, peunyakét tangon nyan keu awaknyan. Teuma geutanyoe hana nampoh sibok. Ubat beugadôh hana nyan, hana peue ngon tôb nyoe. Nyang keuh ilhab geutanyoe bah hana iéleumé. Hana payah kab masker. Ubat jih di tangon nyoe, "Wa qul ja'al haqqu," kheun, azan, samadiyah, tahlil, meudoá. Nyang uduk cit hana payah peugah asai na taseumayang. Ngon nyang sagai. Teuma geutanyoe ilhab, ata bék pakat beuet, anjir. Bék pakat beuet. Kiban pakat beuet. Jijok peunyakét nyan keu jih. Meunyoe meunan, nyan peunyakét nyang peukan turis-turis nyang lagée nyan nyang kaphé, cit bék tamong siat u nanggroe tanyoe. Bék jak tôb ureuëng-ureuëng Islam. Ban tateurimong turis nyan, cit ka tateurimong ijaba peunyakét geutanyoe. Peunyakét bak jih, kon bak geutanyoe. Nyan ka tatueng jih kan, nyan keuh bahaya mangat tateupeue, bék tatueng laju nyan ba peunyakét bak geutanyoe siat. Nyan keuh geutanyoe carang-carang tapi ulée ngeut. Ha? Ulée ka lheueh ulée ka bak tajak tamita carông, tapi wan hana iéleumé ngeut ureuëng. Ha? Jadi, segala-gala tanyong bak ahli jih. Nyang hak watée barosa geutanyoe watée darurat, nyan keunong peunyakét cacar. Meuninggai ureuëng Aceh jameun, dua pue seubab, peunyakét cacar dan ngon prang. Nyang hak geutanyoe barosa watée ru darah meunan, keunong peunyakét cacar. Pakon hana di Aceh? Nyan wat na rata sagoe na samadiyah, na ureuëng azan, nyan han keunong. Peunyakét nyan nyang nan. Teuma sampai pakat beuet teuk, meungot teuk geutanyoe. Ureuëng cukôp tarang-tarang inoe, tapi ngon, maté ngon. Na peureulée bék keunong, nyan peunyakét kaphé-kaphé nyan jih trok siat bék teurimong sibagai turis bak geutanyoe. Nyan sagai. Nyang peureulée ureuëng-ureuëng hana peue jak, hana peue jak theun. Na pakat bék keunong, nyan. Nyan pakat meudoá, pakat samadiyah, pakat tahlil, nyan han keunong insya Allah. Boh bak jiôh takalon di Cina nyan. Nyang ureuëng Islam na keunong? Oh, peue cit nyan hinan mantong takalon. Memang nyan, bék pakat beuet meungeut teuk maté. Terima kasih.